Kan afus-ik ɣef rétroviseur. Ah, temɛi. Ur k-jiniɣ ara akka. Afuṭi iman-ik. Ur k-jiniɣ ara akka. Rétroviseur. Nniɣ-ak ur k-jiniɣ ara akka. Kečč i iwalan. Ha? Kečč i iwalan. Non, ma ur k-jiniɣ ara. D aya i k-d-nniɣ. Yak sers afuṭi iman-ik. Xlaṣ. Les vidéos, la caméra, lweqt. Bien sûr. Jiniɣ kan bac ad waliɣ la vie-inu. L'intérêt, nekkni l'intérêt, ikrem-aɣ Rebbi. Bien sûr. Nexdem. Tura kunwi ara ixedmen. Ma ulac terwi. Sɛa kkaɛ baba-tneɣ xedmen l'intérêt. Eh, baba-twen i ixedmen. Baba-twen i ixedmen. Tura d lweqt ad txedmem. Si zik xeddmeɣ ɣef yiman-iw. Ah bah c'est bien, ad k-iɛin Rebbi. À l'âge de 13 ans, à l'âge de 13 ans. 13 n sna. Ah bah d lɛali, c'est bien. Ɛeddaɣ i la retraite-inek balak akk. Voilà. Eh, bien sûr. Mais ur tettkotiziḍ ara, tjemɛeḍ-ten akken tsettuḍ-ten. Ma ttawil. Ah, ma txedmeḍ ttawil, d lɛali. Ya, kkaɛ lɛibad kif kif. Ah, nniɣ-ak-id. Yiwen ubrid yiwen yenna-yi-d, yettili-yi. Yenna-d amek akka teffɣem akk i la retraite tura, nekkni ur d-iṣaḥ ara walu. Nniɣ-as amek ur k-id-iṣaḥ ara? Nniɣ-as asmi akken i txeddmeḍ d amaṣwad, tettawiḍ-d de bonnes sommes, ttxelliṣen-k yimdanen. Nniɣ-as imir ur tettkotiziḍ ara, ur tessuxameḍ ara. Nniɣ-as nekk ttaɣeɣ kan ciṭuḥ. Nniɣ-as bah tura c'est mon tour. C'est mon tour, ad d-rreɣ ayen akk lweqt-nni kečč i tsettuḍ, nekk i tura i setteɣ. Tfehmeḍ la différence? Voilà. D lɛali ad txedmeḍ ttawil, ad teǧǧeḍ de côté kra, ad tuxmeḍ, c'est une bonne. Hein? Ad txedmeḍ i leɛquba-inek. Voilà. Allez. Voilà.